Mejuah-juah man banta kerina Moria kekelengen kami i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus. Uga beritandu bas wari si sendah enda, pengarapen ras toto kami, kita kerinana i bas keadaan sehat-sehat, la kurang sada kai pe, erkiteken perkuah ate Tuhan, tetap nugu-nugu kegeluhenta seh ngayak bas wari si sendah enda. Malem ate kami, jumpa ka kita mulihi i bas PA Morianta bas paksa minggu enda. Ras malem pe ateta tentuna, kekelengen Tuhan Dibata pasti si ngarak-ngarak kegeluhenta arah kebenaren katanda, si kentisik nari ibegiken kita ras-ras. Mari dage sipebulat ukurta lebe ras kita ertoto. Tetap terpuji ras termulialah gelarNdu, Bapa kami si ringat i bas Kinirajan Surga. Ate kami megiken kerna kebenaren kataNdu. Rehlah Kam, Tuhan, ku bas pusuh perukuren kami, semakana kataNdu pe, Bapa, banci iangkai kami, idalanken kami, sue bagi si ngena ateNdu. Maka ngerana Kam dage, o Tuhan, kami enggo sikap megiken kataNdu. I bas gelar Tuhan Yesus, kami enggo ertoto man baNdu. Amin. Bahan renungenta ibuat i bas 2 Raja-Raja 23 ayat 1 seh 15. Mari ras-ras kita memperdiatekenca. Ipengadi Raja Josia persembahen man berhala-berhala. Ipepulung Josia kerina pemimpin Juda ku Jerusalem. Jenari ras-ras ia ku Rumah Pertoton itemani imam-imam, nabi-nabi, ras jelma si nterem, subuk bayak bage pe musil. I lebe-lebena kerina iogeken raja alu megang Kitap Perpadanen e si terdat i bas Rumah Pertoton e. Kenca bage, tedis raja ndeher binangun kinirajan, e maka ibahanna perpadanen ras Tuhan, maka erkemalangen ia man baNa. Make undang-undang ras kerina tuntuten si lit i bas perpadanen e, sue ras si tersurat i bas kitap e, janah kerina jelma si nterem erpadan maka patuh ia man perpadanen e. Kenca bage, iperintahken Josia imam si mbelin Hilkia, imam-imam si nampati ia, ras pengawal si ertugas i bas dalan bengket Rumah Pertoton, pedarat i bas Rumah Pertoton e nari kerina barang-barang si ipake guna ersembah man Baal, Dewi Asera, ras bintang-bintang. Kerina barang-barang e iciluk raja i darat kuta Jerusalem, deherken baluren Kidron. Kenca bage isuruhna ibaba ku Betel. Ipengadina kerina imam-imam si enggo itangkuhken raja-raja Juda guna persembahken persembahen i babo batar-batar berhala si lit i kuta-kuta Juda ras ingan-ingan deherken Jerusalem. E me kerina imam-imam si persembahken persembahen man Baal, matawari, bulan, bintang-bintang si ndeher, bage pe bintang-bintang si ndauh. Ipedaratna i bas Rumah Pertoton nari gambar Dewi Asera. Ibabana ku baluren Kidron i darat kuta. Icilukna, igilingna jadi abu, jenari icaburkenna ku kuburen jelma si nterem. Irontaskenna asrama ingan tading kalak si pendahinna erlua-lua i bas Rumah Pertoton. Kalak si pendahinna erlua-lua i bas Rumah Pertoton, e me dilaki ras diberu si ngelakoken dahin erlua-lua selaku penembahen man dewa-dewa kesusuren. I bas ingan e, diberu-diberu nenun jubah si pake guna ersembah man Asera. Ibabana ku Jerusalem imam-imam si lit i bas kuta-kuta Juda. Kerina batar-batar ingan persembahen si lit i belang-belang negeri e imelketina. Iruntuhkenna pe batar-batar hantu kambing si lit deherken kerabangen si ipajekken Josua, gubernur kuta e, e me arah kawes kerabangen si mbelin adi kalak bengket ku bas kuta e. Kerina imam-imam e la ibere ndahiken dahin imam i bas Rumah Pertoton, tapi banci man roti si la itama ragi, si isikapken man teman-teman imam si deban. Topet, e me ingan ersembah man berhala-berhala i baluren Hinom, pe imelketi Raja Josia, Si e ibahanna gelah olanai ise pe mpersembahken anakna dilaki ntah anakna diberu jadi persembahen tutungen man dewa Molok i je. Iaguina pe gana-gana kuda si enggo itangkuhken raja-raja Juda guna enghamati matawari, janah gereta kuda si ipake guna si e icilukna. Si enda kerina inganna i bas kesain rumah persembahen, deherken pintu gerbang, janah la ndauh i bas kamar Natan Melek nari. Ia sekalak pegawai tinggi. Batar-batar persembahen si ipajekken raja-raja Juda i datas tarum istana, i babo kamar Raja Ahas, rikut ras batar-batar si ipajekken Raja Manase i bas duana kesain rumah pertoton e, iruntuhken Raja Josia, iperperkenna batar-batar e seh getem. Jenari iambekkenna ku baluren Kidron. Imelketi Josia pe batar-batar si ipajekken Raja Salomo arah timur kuta Jerusalem, arah selatan Uruk Zeton. Batar-batar e ipajekken Raja Salomo nai man ingan persembahen man berhala-berhala si ciga ate, e me Dewi Astarte, sembah-sembahen kalak Sidon, Kemos, dibata-dibata bangsa Moap, ras Moloh, dibata-dibata kalak Amon. Tiang-tiang batu e ipenggel-penggel Raja Josia, janah gana-gana si ipajekken guna enghamati Dewi Asera itabahna. Jenari taneh inganna pajek ndai itamburi Raja Josia alu tulan-tulan manusia. Ingan ersembah i Betel pe iruntuhken Josia, si majekken ingan ersembah e Raja Jerobeam nai, anak Nebat, si mabai Israel erdosa. Batar-batarna ibulakken Josia, batu-batuna iperperkenna, jenari itutungna jadi abu. Gana-gana Dewi Asera pe icilukna. Si bage me kerna bahan renungenta enda. Moria si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus. Temanta i bas PA Moria enda erbahan perubahan. Kita meyakini bahwa perubahan adalah hal-hal yang harus bisa kita hadapi dalam dunia ini. Kita harus beradaptasi, mau atau tidak mau, dengan situasi perubahan. Sepanjang perubahan itu menuntun kita, apakah perubahan itu adalah menuju suatu kebaikan bagi kita atau menuju suatu ketidakbaikan bagi kita? Dan hidup ini memang adalah pilihan. Apa yang harus kita pilih? Tentunya kita berharap bahwa kita memilih perubahan yang lebih baik. Kita berharap bahwa perjuangan yang kita pikirkan dan kita akan lakukan adalah perubahan yang positif. Seperti dikatakan Viktor Frankl menyatakan, ketika kita tidak mampu lagi mengubah situasi, kita ditantang untuk mengubah diri kita sendiri. Benar bahwa bisa saja apa pun yang ada di depan kita, masalah-masalah apa pun yang ada di depan kita, bisa jadi kita tidak mampu mengubahnya. Tapi kita mampu mengubah pola pikir kita. Ternyata seperti ini jalan ceritanya. Ternyata yang seperti itu rasanya sangat sulit sekali untuk diubah. Tapi kita mampu mengubah pikiran kita terhadap suami kita contohnya, terhadap anak-anak kita contohnya. Kita selalu mengharapkan supaya mereka berubah contohnya. Tapi tidak juga kunjung berubah. Tapi kita selaku Moria, nande si mehuli bas tengah-tengah jabu, si ertanggung jawab guna pekena-kena rumah tangganta, kepeken kita pe lit sada kesimpulen bahwa kita tidak mampu memaksakan kehendak orang lain atau mengubah diri mereka menjadi seperti apa yang kita inginkan. Banci sigejapken kita masing-masing. Ope denga erjabu, banci saja kegeluhenta e serasa i bas zona nyamanta. Uga maka meriah siakap ku je kita contohna. Uga maka meriah siakap si ka silakoken kita. Tapi adi enggo erjabu, enggo lit perbulangen ras anak-anak pe si enggo ipelimeken Tuhan Dibata. Perubahan demi perubahan pasti terjadi bas kegeluhenta. Ape ka bas situasi pandemi COVID-19 enda, banci jadi perekonomin pe banci jadi la bagi ukurta. Tapi Tapi si kepeken, kita itantang. Uga carana kita selaku nande i bas tengah-tengah jabu, guna ikut muat bagin pe kita. Pekena-kena jabunta, seh maka perekonomian pe i tengah-tengah jabu banci tercukupi erkiteken perkuah ate Tuhan Dibata saja. Bage ka pe nande kekelengen kami kerinana. Kita pe harus meyakinkan diri kita bahwa kerina anak-anak Tuhan Dibata pasti ikelengi Tuhan Dibata. Setiap orang yang percaya dan berharap akan pertolongan kuasa Tuhan Yesus, pasti diberkati Tuhan kehidupannya, tidak akan pernah ditinggalkan oleh Tuhan. Oleh karenanya, kita harus menetapkan hati dan pikiran kita bahwa hanya dengan percaya kepada Tuhan Yesus dan melakukan apa yang bisa kita lakukan, yang menjadi bagian kita, kita lakukan dengan sebaik-baiknya. Dan sisanya yang kita tidak mampu untuk lakukan, kita serahkan kepada kuasa Tuhan yang bekerja di dalam setiap kehidupan anak-anak-Nya. Wari enda kita erlajar, uga kerna Josia, umur 8 tahun enggo ipilih jadi raja Juda. Ia merentah 31 tahun dekahna i Jerusalem, janah ia tuhu-tuhu patuh taat man perentah-perentah Tuhan Dibata, sitik pe la ia menyimpang i bas dalan Dibata nari. Iikutina kepeken, uga ninina Raja Daud, i bas ia pe tetap taat patuh man undang-undang Tuhan Dibata. Perubahan kai si nilakuken Josia tupung si e? Si pemena lebe, Josia ngajuk pemimpin-pemimpin Juda ras imam-imam, bage ka pe nabi-nabi ras jelma si nterem. La ia rayo-ayo nandangi kalak bayak, bage ka pe nandangi kalak Mesir. Josia selaku raja, ia ngogeken kitab perpadanen ras erbahan perpadanen ras Tuhan, e me kap erkemalangen man Tuhan Dibata. Ertina Josia selaku pemimpin, pang ia erbahan keputusen guna ngikutken kerina perentah-perentah Dibata, janah kerina jelma si nterem pe erpadan maka ia pe kerina patuh man perpadanen e. Josia jadi contoh usihen si mehuli, pemimpin yang benar-benar taat patuh kepada perintah-perintah Tuhan. Maka jelma si nterem pe, anak buahna uga pe ngikut, guna pe ia tetap patuh man Tuhan. Bage ka pe, Josia merentahkan si Hilkia, imam si mbelin, gelah bekerja sama ras imam-imam ras pengawal si ertugas, guna pedarat kerina barang-barang si ipake guna ersembah man Baal, Dewi Asera, ras bintang-bintang, janah kerina barang-barang e iciluk. Ipengadi raja kerina imam-imam si enggo itangkuhken jadi raja si lit denga hubungenna, mempersembahken persembahen man Baal, matawari, bulan, bintang-bintang, baik si ndeher bage ka pe si ndauh. Ipedaratna gambar Dewi Asera i bas rumah pertoton, icilukna, igilingna jadi abu, janah icaburkenna ku kuburen jelma si nterem. Bage ka pe irontaskenna asrama ingan tading kalak si pendahinna erlua-lua i bas rumah pertoton. Iruntuhkenna batar-batar hantu kambing, bage ka pe Topet ingan ersembah man berhala-berhala pe imelketi Raja Josia, gelah ola nai ise pe persembahken anakna dilaki bage ka pe diberu jadi persembahan tutungen man dewa Molok. Iaguina gana-gana kuda pe guna enghamati matawari bage pe kereta kuda, si kerinana pe icilukna, batar-batar persembahen pe si ipajekken raja-raja Juda iruntuhken, iperperken seh getem, ras batar-batar si ipajekken Raja Salomo man ingan persembahen man berhala-berhala, bage pe tiang-tiang batu e pe ipenggel-penggel Raja si Josia. Gana-gana si ipajekken guna enghamati Dewi Asera itabahna. Taneh inganna pajek pe itamburi Raja Josia alu tulan-tulan manusia. Ingan ersembah pe i Betel iruntuhken Josia. Gana-gana Dewi Asera pe icilukna. Si intina Raja Josia tuhu-tuhu pebadiaken ingan-ingan i bas rumah pertoton i bas masa pemerentahenna. Luar biasa si nilakuken Raja Josia tupung si e. Pebadiakenna kerina ingan-ingan e, segelah tuhu-tuhu Tuhan Dibata ngenca hadir guna kemuliaan Tuhan Dibata saja. Moria si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus. Tanggal 28 Oktober 2021, kita memperingati kerna Hari Sumpah Pemuda si mengandung nilai-nilai si positif tentuna. E mekap patriotisme, gotong royong, musyawarah, cinta tanah air, kekeluargaan, persatuan dan kesatuan, kerukunan, kerjasama, cinta damai, serta bertanggung jawab. Tentuna, kita pe selaku anak-anak Tuhan Dibata uga ngajarkenca man anak-anakta pe gelah tuhu-tuhu nilai-nilai si mehuli i bas jiwa Sumpah Pemuda enda pe lit i bas kegeluhen anak-anakta, terutama mandiri ia kerinana, i bas nikapken kai si harus isikapkenna, masa depanna i bas persekolahen perkuliahenna, bage ka pe i bas pendahinna. Tuhu-tuhu erguna min anak-anakta enda jadi rudang-rudang kegeluhen bas kegeluhenna, terutama rudang-rudang gereja guna kemuliaan Dibata saja. Bage ka pe Moria kekelengen kami, si inget kita, uga kerna reformasi gereja. Tanggal 31 Oktober 1517, si kerinana mengingatken kita uga Martin Luther erban reformasi gereja erkiteken lit idahna ketidaksesuaian antara teologia dan praktik gereja dengan ajaran Alkitab. E me kerna surat pengampunan dosa si banci itukur saja, janah enggo bebas ia i bas kerina dosa-dosana nari tanpa pengalami dosa i bas Tuhan Dibata nari. Makana Martin Luther menegaskan, i bas Roma 1 ayat 17 nina, "Orang benar akan hidup oleh iman." Ertina, hanya iman percaya saja orang beroleh keselamatan dari Allah Bapa. Harus lit kepeken hubungan pribadinta ras Tuhan Dibata. Kai pe, kerina perbahanenta, banci saja pe kita enggo erdosa, ntah enggo erbahan kesalahen, kerinana kepeken kita ngakui bahwa adi si pindo pengalemi dosa i bas Tuhan Dibata nari, ras lit tekad i bas dirinta, guna jera i bas dosa-dosanta nari, pasti Tuhan mereken pengalemi dosa. Harus berdame kita lebe ku Tuhan Dibata, berdame kita lebe ras dirinta sendiri, maka banci kita pe erdame ras kalak si deban. E maka Moria kekelengen kami, kai nge si harus ilakuken kita? Erbahan perubahan si uga kin kita i bas kegeluhenta? Tentuna, ibenaken lebe i bas pusuhta sekalak-sekalak lebe. Pindo lebe gegeh i bas Dibata nari. Ras sungkun Tuhan Dibata, "Tuhan, kai nge si harus kulakuken i bas perubahan-perubahan si mehulina tentuna, terutama bas tengah-tengah jabuku?" Banci saja, jabunta pe i bas genduari enda, bageken telur i ujung tanduk misalna. La sieteh nari, guna pengkenasa pe arah ja nari. Sepertina banci saja bagi benang kusut bagi gira-gira. La ieteh nari i ja harus sibenaken guna perubahan-perubahan si mehuli e bas kegeluhenta. Tapi marilah, kita selaku nande bas tengah-tengah jabu, kegeluhenta pasti reh mehulina adi sipindo gegeh man Tuhan Dibata. Sebab arah Tuhan Dibata ngenca, maka pasti lit nge serpang pulah ibahanNa. Ola siandalkan gegehta jine, tapi marilah siandalkan gegeh Tuhan Dibata. Janah siingetlah, perkuah ate Tuhan tetap lalap nemani kegeluhenta. Janah enggo sehna pe kata Dibata enda, mari dage pegegehi kinitekenta, gelah proses kerinana, gelah erbahan perubahan si mehuli bagi si ngena ate Tuhan Dibata, ras kita ertoto. Bujur melala ikataken kami man baNdu, Tuhan, arah kebenaren kataNdu si enggo ibegiken kami. Kam kap Dibata si masu-masusa, tetap pegegehiNdu kiniteken kami, selaku nande bas tengah-tengah jabu, gelah ngasup kami erbahan perubahan-perubahan si mehuli, terutama bas tengah-tengah jabu kami lebe, semaka i japa pe kami ringan, banci jadi maba pasu-pasu Tuhan. PengasupNdu kami, Bapa, sampatiNdu kami. I bas gelar Tuhan Yesus kami enggo ertoto man baNdu. Amin. Bujur melala, Tuhan Dibata tetap si masu-masu.